Atención país, dale. La esposa mía peleando conmigo todos los días, diciendo que tengo que aprender a sacarla, que si no la saco, se la saca otro. Es un lío todos los días. Digo yo, pero de que esa mujer me está hablando. Y yo vi que la lavadora estaba llena de ropa, fui, la saqué la ropa para afuera.